Je me souviens de ce soir-là comme si c'était hier, les flammes dansaient furieusement contre le ciel parisien, dévorant la vieille maison de famille où j'avais caché tous mes secrets. Daphné hurla mon nom. Sa voix brisée par la panique. Mais je ne pouvais pas m'arrêter, je courus droit dans le feu, le cœur battant à tout rompre, pour sauver ce qui restait de nous. Et quand la fumée m'étouffa, une seule pensée me traversa, si je périssais là, au moins notre amour resterait pur, intact, loin des jugements du monde. Ce n'était pas censé se passer comme ça. J'avais toujours cru que l'amour vrai pouvait survivre à tout, même aux mensonges que l'on se raconte pour se protéger. Moi, Soline, fille d'une famille immigrée d'Espagne installée en France depuis 2 générations, élevée dans les traditions strictes où l'honneur et la réputation primaient surtout. Mon père, un homme fier aux racines andalouses, parlait souvent de la passion espagnole comme d'une flamme qui consume sans pitié. Mais il n'imaginait pas que cette flamme brûlerait en moi d'une manière qu'il ne pourrait jamais accepter. Je l'ai rencontrée par hasard, Daphné, lors d'une exposition d'art à Paris. J'avais 28 ans. Elle en avait 30. Elle était galeriste, avec ce sourire qui illuminait les toiles les plus sombres. Ses yeux bleus, profonds comme la Méditerranée, m'ont capturé dès le premier regard. Nous avons discuté de peinture, de vie. Et soudain, le monde autour s'est effacé. Mais au fond de moi, une voix murmurait, « Attention, Soline, ceci n'est pas pour toi. » Ma famille, avec ses valeurs conservatrices héritées de l'Espagne franquiste, ne tolérerait jamais une telle relation. Mes parents, mes frères, tous attendaient que je me marie, que je perpétue la lignée. L'idée même d'aimer une femme me terrifiait. Non pas parce que je doutais de mes sentiments, mais parce que je savais le prix à payer. Les premiers mois avec Daphné furent un tourbillon d'émotions volées. Nous nous retrouvions en secret dans des cafés discrets du Marais, où les rues pavées semblaient nous protéger. Elle me racontait son enfance en Provence, libre et sans entrave, tandis que je lui confiais mes luttes intérieures. « Pourquoi te caches-tu autant ?» me demandait-elle souvent, sa main effleurant la mienne sous la table. Et je répondais par un silence lourd, hanté par l'image de mon père me reniant, de ma mère pleurant en invoquant la Vierge Marie. Chaque baiser était une rébellion, chaque étreinte un risque. Mais l'amour grandissait, impitoyable, me forçant à mentir à ceux que j'aimais le plus. Un jour, lors d'un dîner familial à notre maison de banlieue, mon frère aîné, Miguel, a fait une remarque qui m'a glacée. « Soline, tu sembles distraite ces temps-ci. Un homme dans ta vie ?» J'ai ri nerveusement, niant tout. Mais intérieurement, je bouillonnais. Comment avouer que c'était une femme qui occupait mes pensées? Daphné, avec sa grâce infinie, son rire qui résonnait comme une mélodie andalouse. Ce soir-là, seule dans ma chambre, je me suis interrogée, suis-je lâche de me taire? Ou est-ce de la sagesse? Le conflit en moi rageait, comme un orage intérieur qui refusait de s'apaiser. Peu à peu, les secrets s'accumulaient. J'annulais des rendez-vous familiaux pour être avec elle, inventant des excuses qui sonnaient de plus en plus faux. Daphné, patiente au début, commençait à s'impatienter. Soline, je t'aime. Mais je ne peux pas vivre dans l'ombre éternellement. Ces mots me transperçaient,
me forçant à affronter ma dualité. D'un côté, l'amour pur, libérateur, de l'autre, la peur viscérale du rejet. Je me réveillais la nuit, en sueur, imaginant le regard déçu de mes parents. Tu es leur fierté, Soline, me disais-je. Ne les brise pas. Puis vint le premier vrai conflit. Lors d'une escapade à la campagne, dans une petite auberge près de Lyon, Daphné m'a confrontée. Si tu ne parles pas à ta famille, je ne sais pas si je pourrai continuer. Ses larmes coulaient, et mon cœur se serrait. Je l'ai supplié de comprendre, ma famille, avec son héritage espagnol, voyait l'homosexualité comme un péché, une trahison. Mais au fond, n'était-ce pas moi qui me trahissais? Cette nuit-là, nos étreintes étaient teintées de désespoir, et je me promis de changer. Pourtant, le lendemain, je rentrai chez moi en silence, le secret intact. Les mois suivants furent un mélange de joie et de tourments. Daphné et moi construisions notre bulle, parlant d'avenir, de voyage en Espagne où je pourrais lui montrer mes racines. Mais la réalité frappait, un appel de ma mère, inquiète de mon célibat. Trouve quelqu'un, ma fille. La vie est courte. Chaque mot était un poignard. Intérieurement, je hurlais, j'ai trouvé. Maman. Mais tu ne l'accepterais pas. Le poids de ce mensonge m'écrasait, me rendant irritable, distante même avec Daphné. Un soir, après une dispute, elle m'a dit, Soline, ton silence me tue. Et j'ai craqué, avouant mes peurs les plus profondes. Nous avons pleuré ensemble, et pour la première fois, j'ai envisagé de tout révéler. Mais le destin en décida autrement. Mon cousin, venu d'Espagne pour une visite, fouilla dans mes affaires et trouva une lettre de Daphné. Il ne dit rien sur le moment, mais ses yeux trahissaient le choc. Le secret commençait à se fissurer, et mon monde a tremblé. Le lendemain de cette découverte, je me sentis observée, comme si un nuage sombre planait sur moi. Mon cousin, Pablo, avec son accent espagnol marqué, me pria part lors d'un déjeuner familial. Soline, qu'est-ce que c'est que cette lettre? Sa voix était basse, mais accusatrice. Mon cœur s'emballa, je niai, prétextant une amie proche. Mais il insista, une amie qui t'écrit des mots d'amour? Réveille-toi. Cousine. Ça pourrait détruire la famille. Ces paroles résonnaient en moi comme un écho de mes propres doutes. Était-ce vraiment destructeur? Ou simplement différent? Ce soir-là, seul, je me torturais. Pourquoi l'amour doit-il être jugé par les normes des autres? Daphné, sentant mon trouble, me pressa de questions. Qu'est-ce qui te ronge? Je lui racontai tout. Et pour la première fois, elle montra de la colère. Soline, si tu ne te bats pas pour nous, qui le fera? Son ton était dur, mais ses yeux pleins de douleur. Nous passâmes la nuit à débattre, nos voix montant en crescendo. Elle voulait que je confronte Pablo, que je défende notre amour. Mais la peur me paralysait, imaginer le regard de ma famille. Leur rejet me donnait des nausées. Donne-moi du temps, suppliai-je.
Elle accepta. Mais je voyais la fissure dans son regard. Les jours suivants, la tension monta. Pablo, fidèle à ses convictions conservatrices, en parla à mon frère Miguel. Bientôt, des murmures circulaient dans la famille. Ma mère, intuitive, me questionna subtilement. Tu sembles malheureuse. Ma chérie. Parle-moi. Je ravalai mes larmes, mentant une fois de plus. Intérieurement. Un tourbillon, suis-je une traîtresse pour aimer Daphné? Ou pour cacher cet amour? Chaque mensonge ajoutait à mon fardeau, me rendant plus isolée. Puis vint la trahison qui me brisa. Daphné, frustrée par mon inaction, contacta Pablo directement pour plaider notre cause. Elle pensait que la raison l'emporterait. Mais Pablo, outré, alerta toute la famille. Ce fut un ouragan, appel furieux, accusation. Mon père hurla au téléphone, Soline. Dis-moi que ce n'est pas vrai. Sa voix, habituellement forte, tremblait de déception. Je niai. Paniqué. Mais le mal était fait. Daphné m'appela en pleurs, je voulais aider. Soline. Pardonne-moi. Mais au fond, une rage bouillonnait, comment avait-elle pu me trahir ainsi? La confrontation familiale eut lieu un soir pluvieux à Paris. Assis autour de la table, mes parents, frères et Pablo me fixaient. Explique-toi, ordonna mon père. Les mots restèrent coincés dans ma gorge. Ma mère pleurait doucement, murmurant des prières en espagnol. Miguel, protecteur, tenta de calmer les esprits. Mais Pablo insista, c'est contre nature. Contre nos valeurs. Je me sentis petite. Vulnérable. Intérieurement. Je hurlais, l'amour n'est pas contre nature, c'est vous qui le rendez impossible. Mais je me tus. Laissant le silence me condamner. Daphné attendit dehors. Sous la pluie. Quand je sortis. Effondrée. Elle m'enlaça. On s'en sortira. Murmura-t-elle. Mais le doute s'insinuait, pouvait-on survivre à tant de blessures? Les nuits suivantes furent hantées par des cauchemars, je voyais ma famille me tourner le dos. Daphné s'éloignait. Mon esprit tourmenté, étais-je prête à tout perdre pour elle? Ou allais-je capituler? Pour apaiser les tensions, je proposai une retraite à la campagne, dans la vieille maison familiale près de Bordeaux. Daphné accepta, espérant reconstruire. Mais la famille insista pour venir, prétextant une réunion. Je sentis le piège, mais acceptai, espérant un miracle. En route, Daphné et moi parlions peu, la trahison planait encore. Je t'aime malgré tout, dis-je enfin. Elle sourit faiblement. Mais ses yeux trahissaient la peine. À la maison, l'atmosphère était lourde. Ma mère cuisinait des plats espagnols, tentant de recréer l'unité perdue. Mais les regards en coin, les silences pesants me torturaient. Pablo, intransigeant, murmura à mon oreille, renonce à elle. Soline. Pour le bien de tous. Son ultimatum me glaça. Intérieurement. Un conflit rageur, l'amour ou la famille? Pourquoi choisir? Daphné, sentant la pression, me confronta seule dans le jardin.
si tu ne leur dis pas la vérité. Je pars. Ces mots étaient un couteau. Je pleurai, avouant ma terreur. Nous nous disputâmes violemment, nos voix résonnant dans la nuit. Tu es lâche, cria-t-elle. Et moi? Blessé, et toi? Égoïste. La douleur était palpable. Nos cœurs saignants de mots non dits. Cette nuit-là, un incendie se déclara. Peut-être un court-circuit dans la vieille bâtisse. Les flammes surgirent soudain, dévorant tout. La panique s'empara de nous. Ma famille hurlait, fuyant. Mais Daphné était coincée à l'étage, où j'avais caché nos lettres d'amour, notre secret ultime. Sans réfléchir, je courus dans les flammes, ignorant les cris. Soline. Non, hurla mon père. Mais mon cœur dictait, sauve-la. Sauve-nous. Les flammes léchaient les murs. La chaleur insupportable me brûlait la peau. Mais je ne pensais qu'à Daphné. Je grimpais les escaliers en bois craquant, la fumée m'aveuglant. Daphné, criai-je. Le cœur en feu autant que la maison. Intérieurement. Un chaos, si je périssais. Au moins ce serait pour elle. Pour cet amour que j'avais trop longtemps nié. Enfin. Je la trouvai. Toussant. Terrifiée. Je la tirai dehors. Nos mains serrées comme un serment muet. Mais en sortant, je vis ma famille, leurs regards mélangeaient horreur et révélation. Ils avaient vu. Compris. Le lendemain. À l'hôpital. Les blessures superficielles bandées. Le vrai mal était intérieur. Ma mère s'assit à mon chevet. Les yeux rougis. Pourquoi? Soline? Pourquoi risquer ta vie pour elle? Sa voix tremblait. Un mélange de peur et de confusion. Je la regardai. Les larmes coulant, parce que je l'aime. Maman. Plus que tout. Les mots sortis. Libérateur et terrifiant. Elle se tut. Mais son silence hurlait le choc culturel. L'héritage espagnol qui condamnait cela. Mon père entra. Le visage durci par la nuit blanche. Tu nous as menti pendant des mois. Accusation brute. Intérieurement. Je bouillonnais, et vous? Avec vos attentes rigides. M'avez forcé au mensonge. Mais je parlais calmement, papa. C'est qui je suis. Daphné est mon amour. Il secoua la tête, invoquant la tradition. La Bible. En Espagne, on ne tolère pas ça. Sa douleur me transperça, je voyais l'homme brisé derrière le patriarche. Miguel. Mon frère. Tenta de médier. Laisse-lui du temps. Papa. Mais Pablo. Intransigeant. Quitta la pièce en marmonnant, c'est une honte. Leur rejet me lacérait l'âme. Seul avec mes pensées, je me questionnais, valait-il la peine de tout perdre? Daphné. À côté. Me serra la main. On affronte ça ensemble. Mais son regard trahissait la peur, et si je craquais? Les jours suivants furent un tourbillon émotionnel. La famille se divisa, ma mère, déchirée, priait en silence, mon père oscillait entre colère et tristesse. Des disputes éclataient, comment as-tu pu nous trahir, hurlait-il. Je répondais. La voix brisée, l'amour n'est pas une trahison.
Intérieurement. Un océan de doute, étais-je égoïste d'imposer cela? Ou courageuse de vivre vrai? Daphné subit aussi des regards hostiles, des murmures. Elle me confia, Soline. Ça me brise de te voir souffrir. Nous pleurâmes ensemble, nos cœurs entrelacés dans la tempête. Mais une nouvelle révélation surgit, Pablo avoua avoir allumé l'incendie accidentellement, en fumant près des câbles vieux. Pas intentionnel, mais sa culpabilité ajouta au chaos. Je suis désolé, murmura-t-il. Mais au fond, je rageais, son intolérance avait tout précipité. Cette confession changea tout. Mon père, confronté à la fragilité de la vie, commença à douter. J'aurais pu te perdre, Soline. Ces mots, vulnérables, fissurèrent son armure. Intérieurement, un espoir naquit, peut-être pouvait-il comprendre? Ma mère, plus ouverte, parla avec Daphné en privé. Elle t'aime vraiment? N'est-ce pas? Daphné hocha la tête, émue. Pourtant, les conflits persistaient. Lors d'une réunion familiale, Pablo insista pour que je guérisse de cet égarement. Sa bigoterie me fit exploser, c'est toi qui es égaré. Dans tes préjugés. La pièce s'enflamma de cris, de larmes. Miguel prit ma défense, laissez-la être heureuse. Pour la première fois. Un allié. Mais mon père quitta la pièce. Le cœur lourd. Seul avec Daphné, je m'effondrais. Et si on abandonnait, murmurai-je. Elle secoua la tête, non. Soline. Notre amour vaut la lutte. Ces mots ravivèrent ma flamme intérieure. Mais le doute persistait, pouvais-je réconcilier les deux mondes? Les semaines passèrent, marquées par des silences pesants et des tentatives maladroites. Ma mère invita Daphné à dîner. Un geste timide. L'atmosphère tendue. Mais un début. Mon père observa. Muet. Mais sans hostilité ouverte. Intérieurement. Je priais, fais qu'il accepte. Pablo. Lui. Repartit en Espagne, emportant sa désapprobation. Puis vint un soir décisif. Mon père me prit à part. Soline. Je ne comprends pas tout. Mais je vois ton bonheur avec elle. Des larmes dans ses yeux fiers. Je t'aime. Ma fille. Ces mots, inespérés, me submergèrent. Pas une acceptation totale, mais un pas. Mon cœur explosa de joie et de soulagement mêlés. Pourtant, le chemin restait long. Daphné et moi, renforcés, affrontions les regards extérieurs. Mais au fond, une peine naissait, l'amour, une fois révélé, pouvait guérir les blessures les plus profondes. Avec les mots de mon père encore résonnant en moi, une nouvelle phase commença, la reconstruction. Fragile et douloureuse. Daphné et moi rentrâmes à Paris. Mais les cicatrices de l'incendie physique et émotionnel nous hantaient. Chaque nuit, je me réveillais en sueur, revivant les flammes. Me questionnant, avais-je forcé le destin trop vite? Daphné, sentant mon tourment, murmurait, on est ensemble. C'est ce qui compte. Mais son propre doute transparaissait, et si la famille me reprenait? Ma mère.
En quête de paix. Organisa des rencontres. Lors d'un thé. Elle confia à Daphné, j'ai prié pour comprendre. L'amour est amour. N'est-ce pas? Daphné. Émue. Hocha la tête. Mais intérieurement. Je bouillonnais, pourquoi avait-il fallu un drame pour en arriver là? Mon père. Plus réservé. Évitait les sujets profonds. Mais ses gestes un regard approbateur. Un silence non hostile parlait. Pourtant. Un nouveau conflit surgit. Miguel. Mon allié. Révéla un secret familial, notre grand-père espagnol avait eu une liaison interdite. Cachée pendant des décennies. La famille n'est pas si parfaite. Soline. Cette révélation me stupéfia, hypocrisie. Intérieurement. Une rage, ils me jugeaient pour ce qu'ils avaient eux-mêmes vécu? Je confrontais mon père, pourquoi me condamner alors? Il admit. Penaud, la peur de l'inconnu. Daphné. Apprenant cela, se sentit validée. Ton amour n'est pas une anomalie. Mais la trahison initiale, son contact avec Pablo planait encore. Lors d'une dispute, je craquai, tu as risqué tout sans me consulter. Elle pleura, par amour. Soline. Pour nous libérer. Nos cœurs saignaient. Mais nous nous réconciliâmes. Plus fortes. Les mois suivants furent marqués par des hauts et des bas. La société française, plus ouverte, contrastait avec notre héritage espagnol conservateur. Des amis nous soutenaient, mais des inconnus jugeaient. Intérieurement. Un combat constant, suis-je assez forte pour cela? Daphné. Mon ancre. Me rappelait, notre histoire est belle. Malgré les tempêtes. Puis vint une crise majeure. Pablo revint. Annonçant un mariage familial en Espagne. Il insista, viens sans elle. Soline. Pour l'honneur. Ultimatum cruel. Mon père. Hésitant. Me pressa, pense à la famille. Le déchirement était insoutenable, choisir entre racine et amour? Intérieurement. Un ouragan, abandonner Daphné signifierait me perdre moi-même. Je refusai. Déclarant, j'irai avec elle. Ou pas du tout. Scandale. Pablo hurla, tu nous renies. Ma mère pleura. Mon père se tut. Daphné. À mes côtés. Murmura, je suis fière de toi. Mais le prix était haut, ostracisme partiel. Seule. Je m'effondrai en larmes. Ai-je fait le bon choix, me demandai-je. Daphné me serra, oui. Pour nous. Notre lien, forgé dans le feu, se renforçait. Avec le temps, mon père céda légèrement. Lors d'un appel, il dit, amène-la. Si tu insistes. Victoire amère. Mais un pas. En Espagne, l'atmosphère fut tendue, regard froid. Murmure. Pablo bouda. Mais ma mère défendit, laissez-les. Daphné. Gracieuse. Charma certains. Pourtant, une trahison finale, un oncle révéla à Daphné un vieux secret, mon père avait autrefois renié un cousin gay. Choc. Daphné. Blessée, pourquoi ne m'as-tu rien dit? Je n'y ai pas savoir. Mais le doute s'installa. Dispute explosive, tu caches encore, criai-je. Elle,
Par ta faute. Le retour à Paris fut silencieux. Intérieurement. Un abîme, notre amour survivrait-il à tant de secrets? Nous passâmes des nuits à parler, dénudant nos âmes. Je t'aime trop pour abandonner, avoua-t-elle. Moi, pareil. La guérison commença lentement. Thérapie. Dialogues familiaux. Mon père s'ouvrit enfin, j'ai eu tort. Pardonne-moi. Larmes partagées. Catharsis. Daphné et moi. Renouvelés. Planifions un avenir, mariage discret. Vie ensemble. Mais le passé hantait, nous rendant plus vigilantes. Au fil des mois, la paix s'installa. Fragile mais réelle. Daphné et moi emménageâmes dans un appartement du quartier latin, où les rues bruissaient de vie. Nos journées étaient emplies de rires. Nos nuits de confidence. Mais intérieurement, les cicatrices pulsaient, chaque regard familial rappelait le prix payé. Mon père, changé, nous invita à dîner. Bienvenue, Daphné, dit-il. Maladroit mais sincère. Ma mère l'embrassa. Un geste qui me fit fondre en larmes intérieures. Pourtant, un dernier conflit surgit. Pablo, refusant l'évolution, coupa les ponts. Tu as choisi le mal, écrivit-il. Douleur vive, perdre un cousin pour l'amour? Intérieurement. Un mélange de tristesse et de résolution, je ne regretterai pas. Daphné me soutint, tu as choisi la vie. Avec le temps, notre histoire inspira. Miguel confia, tu m'as ouvert les yeux. Même en Espagne, des cousins murmurèrent leur soutien. L'amour, une fois assumé, rayonnait. Mais un soir, Daphné tomba malade d'un cancer, diagnostiqué tard. Le monde s'effondra. Pourquoi maintenant, hurlai-je intérieurement. Les traitements épuisants? Les nuits d'angoisse. Ma famille rallia, mon père veilla. Ma mère pria. Pablo revint. Penaud, je suis désolé. Daphné, affaiblie, murmura, notre amour m'a rendue forte. Ces mots, poignard d'émotion. Je veillais, tenant sa main, revivant nos moments, premier regard, dispute, flamme. Intérieurement, un océan de peur, la perdre signifierait tout perdre. Miracle, rémission. Daphné guérit, plus vive. On a vaincu le feu. On vaincra tout, dit-elle. Notre lien, indestructible. À la fin, nous nous mariâmes en Provence, entourés de familles réconciliées. Mon père leva son verre, à l'amour, sous toutes ses formes. Larmes de joie. Aujourd'hui, je regarde en arrière, les secrets, trahisons, flammes nous ont forgés. L'amour vrai triomphe. Humain et profond. Daphné et moi. Main dans la main. Affrontons l'avenir. Le cœur rempli de gratitude.